Eks me küsime ise ka, et miks meil praktikandid käivad, õpilased, noored. Kindlasti see rõõmupool ja selliseid säravad hetked, mida siis noored inimesed selle töö tegemisel avastavad ja samas ka seda meile annavad, on seda väärt. Mida ma ise õppisin viimati elukestev õppe? Pigem see, et ma lähen õppima. Ma lähen õppima külmatehnikukske. Aga õppisin gitarri peal ära 3 tuuri uut sellist jazzi akordi, mis oli ka tore. Nii et selles mõttes lihtsalt leivasaia sees olemisest ei piisa, tuleb teha ka midagi muud. Nii et muusika. Kui praktika läbi saab, kas siis on kõik valmis? Ei, ma arvan, et ei ole, sest et elukestev õppe, see jätkub ka. See maailm, see toidumaailm on võrratu ja seal õppida ja olla sees on põnev iga päev. Ma alati kutsun praktikante üles ütlema, et mine ja küsige. Kohe küsi julgelt, anna mulle tööd nagu kratt korralik. Mis see oli? Ma teen uuesti. Seal on sellised nüantse, mida siis püüda ja püüda ja püüda. Nii et olge tublid ja õppige korralikult ka.